Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Grupo Illimani nisqata, imarayku suscriptor mañamun kay takiy runasta, suscriptorpa sutin Bruno, payrayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runaspata. Chantapis ñawripusaykichis uj yachay tarini kay Illimani nisqamanta kay raphi es academia.com nisqapi. Kunan hinallatataq apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita, pichus suscribikamunku, pichus chaskita apachimuwanku kay kanalman, paykuna kanku Campero Boricua, Esteban Barbosa, el poeta alma de papel, paykuna allinchamusqas kachunku. Qhawarichunku kay kanalpi chay chhika videos karisan, chantapis ima takiytachus paykuna uyariy qhawariy munanku mañamuchunku, chayman hina ñawpaqman thaskillasunpuni kay yanapaspa kay takiy runa. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Illimani a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Bruno, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. También quiero darles la bienvenida y enviarles un gran saludo a los que se han suscrito al canal y me han enviado un mensaje. Ellos son Campero Boricua, Esteban Barbosa, el poeta del alma de papel. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas. Así también les invito a ver los vídeos que tenemos aquí en el canal, cantidad de vídeos, como también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, voy a leerles un poco de un artículo que he encontrado en la página es-academia.com del grupo Illimani, para que ustedes se enteren quiénes son ellos y también yo conocerles, porque es la primera vez que voy a escucharles, a ver qué es lo que dicen en lo que he encontrado aquí sobre Illimani. Vamos a leer. Illimani Grupo. Illimani es una agrupación boliviana de música folclórica de estilo típico autóctono andino y criollo. El grupo se fundó el 28 de diciembre de 1985, integrado por Marcelo Charcas, Martín Charcas, Antonio Quispe, Salomón Ríos, su ex vocalista ya falleció Marco Antonio Nasif Salinas y su hermano Omar Nasif. Han tenido mucho éxito dentro y fuera de Bolivia. Han triunfado también fuera del mundo hispano, principalmente en países como Estados Unidos, Francia y Japón, donde han sido publicadas sus discografías subtituladas en los idiomas hablados en los países. Tras la salida de Marco Antonio, quien se lanzó como solista, tuvieron que continuar el grupo con otro vocalista. Los integrantes del grupo, que tuvieron que lamentar el 2007 la pérdida de su anterior vocalista, quien fuera víctima de un accidente automovilístico cuando realizaba un viaje por carretera a los Yungas. ¡Guau! Ya sabemos. Perdiendo la vida en un embarrancamiento. Actualmente el grupo Illimani, o una parte, radica en Francia y está integrado por Wilson Luna, Guillén Salomón Ríos, José Escobar Ramos, Gustavo Gutiérrez García y Omar Nefit Salinas. Ahí bien se ve su discografía, sus álbumes, que dice Páginas de Amor, Nuevo Amanecer, Páginas de Amor, Discolandia tal, Camino Sentimental, todo eso está aquí. Aquellas personas que quieran profundizar este artículo, pues se pueden ir a es-academia academic.com, ahí encontrarán este artículo. Ahora nos vamos a ir al vídeo. Illimani nos va a cantar Página Cerrada, Caporal. Página en quechua es Raphi, cerrada Hisk'asqa, Hisk'asqa Raphi, eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que entienda, lo que sienta con respecto a la canción o lo que sepa, pues les voy a comentar. Ustedes también lo que entiendan, lo que quieran comentar, comenten en la caja de comentarios para interactuar. Qankuna llaqtama uyarikuspa t'ukurispa imahina chaskita apachimuwaychis, noqa ñawiritawan qillqamillasqaykichista. También comentar, no sé qué dice, debes decir lo mejor, y aquí es el cerro Illimani, como siempre, ¿no? Aquí pone Illimani, aquí yo veo eso como cerros, no sé qué más hubiese aquí, pero eso es lo que interpreto. Pero por página cerrada ya me vengo sospechando que es una canción de amor o de desamor, no lo sé. Siempre que hay títulos así es algo triste, pero el Caporal es muy alegre y veremos qué es lo que ellos cantan. Empecemos ahora. Es un silbador. Que te vas pensando que mañana volverás. Sí, puedes irte ya buscando el amor, otro portal. Eres como el viento que viene y se va. Sigue tu camino, perdiste tu lugar. Me gustó mucho cómo ha iniciado, porque es un ritmo autóctono. Ha empezado con un silbi, con el silbador, con lo del bombo, con sus, no sé cómo se llaman los palos, ya sé, pero ha empezado con eso, la zampoña, un poco de guitarra, ¡buah! Muy buena introducción instrumental. Aparte de eso, la voz acompaña muchísimo esta canción, porque yo siento que es de una persona joven, puede que me esté equivocando, pero es como un canto fresco, es nueva voz para mí decir esto, porque yo no lo he escuchado a Illimani, ni lo estamos viendo ni cómo son, pero siento que esa voz es joven, porque transmite mucho ese dolor que está ahora mismo, porque es una canción de desamor. Y lo que es bueno del Caporal es esto, de que esté cantando una canción triste, pero al mismo tiempo puedes bailar alegre, porque es un ritmo muy movido, muy alegre, y eso es lo que estamos escuchando, eso es lo que puedo decir hasta ahora. Noqa nini llaqtamasis kay taki, imaynatachu qallarimun kay silbadorwan, guitarra, phukunaswan, ch'aqwaku, chanta bomboqpata k'aspisninwan chaywan qallarinku sumaqta takimuyta. Imarayku nini kay rimamusqan kay taki runaspata ancha sumaq, noqa nini wayna, sipas wayna kanman, imarayku wajina takisqan, mana takiyninpi niraj imaniman, niraj chaqrukunchu ch'uwita, chayraykus gustawan, ch'uwita chamu, imaynatachus takisqan niman, chamuwan sunquyukhuyman, chay gustawan. Chaymanta nini kay taki mana munakuymanta, imaynatachus warmi ripuy munan waj ladoman chanta kutimullantaq, ma chay cosachu, qankuna yachankichisña imatachus t'ukuni munakuymanta, kunan uyarinallapuni imanispachus takimunqanku. Piensas que mi vida sin ti oscura está, página cerrada que otra cubrirá. Otro portal, eres como el viento Cerrada que otra cubrirá. ¡Guau! Bonita la voz, me gusta, muy bonita, fresca, me gusta. Es una voz, no sé cómo decirles, que no es forzada, sino que transmite. Hay muchas veces que artistas se esfuerzan por transmitir, pero no, es una voz calmada y al mismo tiempo llega, va subiendo, subiendo y llega. No sé cómo decirles, yo no soy ya, como decir, coach vocal para interpretarlo, pero lo que yo quiero decir es que llega, eso es lo más importante. Ahora, con respecto a la letra, lo dice bien claro. Hay muchas veces en una relación una mujer indecisa, cuando es inmadura normalmente hace que se va, que vuelve, que no sabe ni lo que quiere, que viene otra vez, que está con otra persona, vuelve porque la otra persona no. Es que esa relación es muy tóxica, es por eso que él dice, cerraremos la página, vete porque otra persona vendrá. Normalmente eso se piensa porque cuando ya una persona tiene experiencia en una relación y deja ir, es porque ya sabe que otra persona, mejor o peor, vendrá, pero viene. Lo importante es cerrar la página, sanarse y seguir adelante. Como siempre, lo que yo siempre pienso es eso. No hay una persona que se tiene que amarrar ni por recuerdos, ni por momentos vividos, ni nada. Lo presente es lo que define una relación, lo que está pasando en el momento, no los recuerdos que han vivido, ni los proyectos a futuro, puede ser, pero lo que más decide es el presente, ¿no? Porque ese es el momento en que ha pasado cualquier cosa. Ahora, los caporales, ya anteriormente hemos visto muchos caporales, es un ritmo que también viene con respecto a la esclavitud, con respecto a los patrones y todo eso, de ahí viene los caporales, el tundiki, la saya, el caporal, de ahí proviene todos esos ritmos. Noqa nini llaqta masis kay imaynatachus takimusqan, noqaman gustarpawan, ancha ch'uwa chay rimamusqan chamun sonqoman pacha. Chantapis nini kay taki imaynatachus warmi niykichisña, wakinkuna warmis qharis kay tiyallantaq, wakinkuna warmis ripunku, waj runawan kamunku, chay runa mana chaqonkuchu imatachus munan, kutimullankutaq, ripullantaq, kutimullan, ma hina kawsay sumaq kanmanchu. Chayraykus paynin ripullaña kayta, kay rapi hisk'allanaña, manaña qanwan kayta munanichu, t'akarakuna sapay qhipakuy munani nin runaqa. Hina kanman ari sumaq imarayku, imaynatachu nin waj warmi hamunqa ari. Chayraykus ni qankuna niykichis, qankuna sanuyakunaykichis tiyan sunquykichis, chayman hina waj warmi o waj qhari rikhurinqa astawan sumaq, mana sumaq qankunaman chay chijllanaykichis sumaq. Amataq chijllaychischu qolqerayku, uyarayku, chijllanaykichis tiyan llank'asqanrayku, sumaq t'ukusqanrayku. Kunan qhawarinallapuña. Bueno, ¿ustedes qué piensan de la canción? A mí me gustó. Lo que me gusta es eso, que los artistas transmitan, el concepto que tienen de la canción a la hora de cantar y querer transmitir, siempre hay algo, ¿no? Y lo que yo rescato de esto es que el hombre, el que canta, dice quiero cerrar la página. Hay hombres y mujeres que quieren así, lo mismo, decididos, no quieren ni atrás ni adelante, porque la vida no está para perderse en tonterías, La vida no está para recordar momentos que ha pasado porque se quedan en el pasado, porque muchos viven por sus recuerdos, no viven por el presente. Lo importante es vivir por el presente, por lo que están haciendo hoy, no por el que van a hacer mañana, ni por el que han hecho hace años. Lo que define es las decisiones actuales, sus consecuencias de esas decisiones serán su futuro de cada persona. Esa es mi conclusión. Kay noqa nini llaqtamas kay hina k'achituta akirimunku kay caporales, qankunapis kunan t'ukuriychis noqa nimusqaypi, qankuna amaña qhipakuychischu, hisk'aychis kay raphita chayman hina ñawpaqman thaskillaykichispuni imaynatachus kay p'unchaypi llank'ankichis t'ukunkichis chaywan hina imatachus ninkichis ruwasqaykichis chayman hinataq q'aya michata kawsakunkichis. Chayllani riman kunan noqa saqesaq kay link maypichus kay video qhawarisaychis qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq y suscribikunkichisman ichapis mana canal oficialchu kay grupo Illimanijta waj canal ichapis qankuna qhawaritan chay canal suscribikuychis qankunaman chayqa. Gente, como siempre, voy a dejar el link donde estamos viendo, o sea, el vídeo en un canal. No es de Illimani, es de otro canal, pero como siempre yo dejo el link para que ustedes vayan y ya decisión de ustedes, porque ya, como les he dicho antes, aquí estamos apoyando a los artistas y eso es lo importante que se hace. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.